Dragii železari, si železarki, ja sum Jean-Claude Van Damme, najsilniji od našo železara. I imam poraka za našite najmladi železarsi vo Makedonija. Bidete gordi što ste železarsi. Tell people your železarian. Ne se strami, ne se plaši. It doesn't matter which part of železara you are from. Whether is kaj Srno, kaj Škola, kaj Gradinka, pozadi Gradinka, kaj Žito, kaj Srvenite, gore kaj zgradite, dole kaj zgradite, kaj Toni pred kuća, kaj Marbet, kaj Terenče, kaj Votrostelna, jedna je železara, da zna je cijela vsirena, železara. Za nikade.